Welcome to an YouTube channel. Tini hingke ang awaza kai fry kai chanai. Naiti ko tini ang fungo awaza narong mani. Muno ang tapaw baja kai dong. Gas tong pano mane gas sitrang tong ne ang tapaw awaza kai beli perka. Naiti do beli peru abun bagino beli kostongo. Hingke ang tapaw awaza kai dong. Awaza kai mani fore hingke ang Unko chai fungai nong no awaza asta khaye norong no nai tong di ani paithak blog no bisi blog ro bo ani norok ngo subscribe to khaina haipano taun angko nai aklai thaka yang ge aklai thaka aklai jona amino sari ri chono ge ang fry khai to bekhan norok no mo fry khema to phuno gi malia tamninga jora maya arok sanam ya koni khaina ni hingke fruity tinta te sting kaine ang tong mono gi baya kon bai ri jago jago brenyo mota mui tong ka hingke ang mon tabak nong na chai phnai de sting skang nang sikrana hingke nang bai kha tabuk hingke ang anong no chai phuno krana kho wow belen thopla Hingke ang tambok mo arok srabai mani fore ang tutus tuku ako morning ni 10-11 baji khana hingke tukui musui mai to sanai ang hingke ang nongno ang tabok mocha bekha kon tukunai ke norok bomo hai snam buisari belanya thokjak ang aro jami lebu ros rok rijak metai gi rok rijak ang khai sanani muchungo phuno nugang mo iti pias rajak te donia bakhoni blai ki salai lai thamte mori suma balan thog narok chaini biri comment khai sari narok tamo video nanya musung amon ang video tui hainai ani dol te bayap kitching song tam hingke anoro belanyo views down ongui klai tongkhem norong ni hamjong baise ang bo kucho kanai nong ni hamjong mong kere hingke ang bo kere nong ni hamjong mong baise ang tongo hingke tini ni blog asung nong nai tam hingke asuk din kolongma blog ro no an blog ro mane asuk log ya kisa no mane asuk 2-3 घंटा kere minik mangno hingke abon bagino bye bye tini blog asung nong nai